Nappani upasengngi. Aja tacapai dosae namomani maga denni'na. Tapi aja to tapetturennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata namomani maga rajanna. Magai, nigi-nigi massempajang sunna patanrakang yolona loroe, patanrakangngi monrinna loroe, laiharangengngi nagessa api naraka watakkalena. Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41, matteru akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami ta'zimi, kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena to malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de' nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iyako maulid siulemmi, Rabiul Awal mi bawang. Iyako maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Kan makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de namaladde matanre pappojinna leppo ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkuitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namo iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de to gaga okkoe. Ha? Engka metto haddese'na, Bu. De aja tappangewang. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi, iyako engka tau de nammaulu tu mitau ittama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e, tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntuk manemmui matu. Iya. Jadi, iyaro idi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, aja natammaulu. Apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu. Apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Ndak ada. Itu takdir. Kita coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko wettu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi'e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji waji nasaba fungsinna. Tapi iya ko ipakei massobis, Harang karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ku iliseri khamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian dipakai minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga ceramah, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta katoro, maccaramai te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Iya ko lomi mangkalinga ceramah atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongengngi appalang. Tapi iya ko meki lao mallagai tello, idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu-maulu palessu iyatu. Kega sa mammaulu-maulu, tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Baznas. De memettotu nulle Baznas kaper manengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jaji aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Baznas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi, iyako meki makanja laletta tu, de tu napole okko Baznas, pole okki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napole okko sekke, pole okko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sekke'e, semua orang pakai. Anu, pajak, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mola iya lalengnge, de nawedding, punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko tim sukses si mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ku idi rakyat biasa e mappangewang, bonyo bawammi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanrei api bali bolata, niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajeng, cappu bolata, depi ga lettu. Kan begitu. Ne tania bali bolata, tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja, tagadaikan tu agamata. Makkasolaki tu. Apalagi iyaro pamimpingnge, to maupa moko nalejjai kampotta ko purai pitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu na makkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi, okko eloki mammaulu, meloki tummalai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari ressu ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. Degacca yoloi engka ko bandarae, degacca upaccappureng menre ko pesawat. Apa naurusu manengi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre. Makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan, wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memegga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi'e?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. Dena gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai. Iya sittaka bawammi." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isonti palolo-lolo. Iya ko pare malayatto doka ba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda iyana paling malomo Muhammad, tetti wae matanna Nabitta. We peddi patu pale ummakku ko makkoi. Uwillaui malakul maut. Weddigga arillauang ri olona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungngi nalengnga, naiya tottonrengnge naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iyako engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memenni. Iyako engka paboto tennang-tennang namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memenni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makkuitu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Nappani upasengi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai, duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase inaiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwale. Itu kuncinya. Jaji aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki lai hukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Polei manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Maga paidi yala bawa cappa lokana tauwe. Lao pasae maccoba lasse ciapa aja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang alewe. Itu ndak boleh. Iya ko makkeda iya wedding ga icoba, iya ko makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iya tu yaseng hallala. Magai? De metto nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iya ko de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Megani masessa. Makanya satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak, dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Iya. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya, de na taccabang. Iya Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu aja tasappa yappalanna, nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro makko appalanna, de gaga. Sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasadi ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api neraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna'na mi. Magai? Nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panritae, Pak, ko memang sempajang, aga-aga mena pigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo na iyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panritae maka na dodong. Yako bidadari mi naccinai nassempajang madodong iyatu. Apa iya naraka suruga bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na neraka, nasaba hadiah mi iyaro. Yako namaseiko pasti ko surugana, yako de namaseiko naraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole naraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiah e, iya bawang na malekko hadiah e munawa-nawai he. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkaddaru tu mubella linromu de kamu lolong akko de missengi ise'na sempajang. Senna tenaga ise'na nasaya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkaddaru tu mubella linromu de kamu lolong, rata-rata tau de nassempajang, melo bisa papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkaddaru tu mubella linromu de kamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong ko engka na bellang. Itu gurutta itu. Napa prinsipna itimbang makapae nak tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettami makko. Iya pokok engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Yang penting makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi, jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halalae. Pokokna anrei, ala iye, ala iye, ala iye. Tapi mesti engka wettu de muanrei, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka itu passu laloi. Makanja apa sih nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu. Sakka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sakka, de tulle missengi dalle ta tattamba, ko de takkamaja sakka. De tulle missengi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sakka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sakka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle ta natambayangi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sakka, de tulle missengi. Makanya kamaja sakka ki. Iyaro galungnge ka magampang. Apa iya tu sakka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sakka e, hais. Engka mato tu passinga sakka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e nanurusu. Iyaro idi paggalungnge tettoka banni ati taniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasaka malengi resa pu imang sekaru pattola bala. Insya Allah millau dongi itu. Na iya ko 50 paggalu na 50 tu karu na dupa pu imang. Eh, maneng ka mana je masilengi. Aja na nasilada kasi mangurusu pu imang, mai tilo masigi e. Engka maneng siaga galeangnge naurusu, meni lo galungnge, meni lo, aja na nalena murusu iyaro. Iyanatu tau riolo, tanangka yaseng tolak bala, makkuitu. Na deje na siaga, Pak, tu, na taduppa je tu 30 karung, masa sikarung talengi, na iya tomi tu tappunnai. Apa iya tu talai idi de tappunnaiwi. Iya pani yappunnai ko yalengi tauwe. Iya tu waramparangnge masa iya tappunnai ko de talengi tauwe, iya ko idi male de tappunnaiwi. Apa iya yanrewe lettu cappu buru bawang iya tu. Iyami nalai tauwe tu lettu ko sori monri, iya ko idi makkatenni de nalettu. Makkotiha, iyanatu nakkeda harta tidak dibawa mati, de metto mubawai mate, kui ko mebbawai, tapi alenni gare tauwe. Titip ke orang, pasti sampai. Amakiro, na iya tu sakkae kewajiban, nasaba mage, memang hakta. Selama ini toli manre ko, manre ko, engka to wettunna mesti ko mappanre. Itu ketundukan. Tau de ladde nasukkuru tu, Pak, tau de nakkamaja sekke. Naseng naiya je maggalung, cocok ni, nangka memang ni tu galungnge nappa ko jaji. Muwaja mi tu rentena muakkeda iya punna. Kega yolo jaji tu galungnge naidi. Nangka memang ni nappa ki mubba. Iya, makkeda iya maggalung cocok ni, namuteppo mi atu napole wae, tennai ko nassabari kene paggalungnge nassabari naduppase, te de naga tau de naduppase. Makkiro. Itu kuncinya, Pak. Aja lalo tamabela polo koro sakkae, pappasalama iya tu. Nappani tu ko makanjai sakkae, Pak, insyaallah. Mabela lasa. Iya na sakka de tapassu i mancaji lasa. Iyanatu nanrei ananae ciang mangkalinga baca, kada magi ji anakku nabetta. Nanu de napassu sakka nampanrengeng. Baine yampara toli coddo. Iya. Magai anu de namapaccing. Iya. Na tellu paccing, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Yako makkeda an-nadhafa paccing carepa. Yako makkeda at-tuhuru hakiki pada jenne. Yako makkeda at-tazkiyah berarti paccing ati. Yako makkeda az-zakah paccing waramparang. Iyana mope ko bateta bissai werre'ta ko de nasu sekke'na, namo kasiratu tabissai de to nameng mapaccing, nasaba hakikinna macarepa, tania laherenna. Iyako tanre iyaro, mancaji haram itu. Nasaba semua benda yang tidak dikeluarkan zakatnya dihukumi haram. Itu bahayana, Pak. Nasaba kewajiban itu. Ini tapahangi, he. Iya, Pak, mega tau de namainga ko duppai ase. Tappa makkeda, "Maga mita, makko memang ko to jago maggalu." Puah. Ih, aga jago. Wettunna napano toli makkeda, "Anutta, Puang, wassalama'i, Puang." Wah. Manre balawe, Puang, balawe kasi, Puang. Wah, sisenna manre ulla, millo doa si anu, Puang, sisenna naduppa, nalupai Puangna. Mega makkoro, tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Iya, kamajaki bagu. Nappani makkeda gurutta, napasenga, tappakenga limakku nakko makkamaja sekke ko nenni tattamba waramparang. Magai, engka kaidah. Nanigi-nigi paccingi waramparanna, natutu'i Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ri dalle'na. Tapi nigi-nigi de napaccingi waramparanna, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge lao ko dalle'na. Kega yaseng, engka tau, Pak, 1 juta gajinna atau 300 sebbu gajinna siuleng mappagguru, tapi genna nanre, madeceng wija-wijanna massikola. Engka to tau 7 juta gajinna siuleng, de nulle genna, magai, nabukkai Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassu dalle'na sehingga de namelo genna. Tapi iyaro tau cedde onna poleanna, natutui Puang Allah Ta'ala laleng makkasolangnge, nassabari nabbarakka sininna waramparanna. Engka tau, Pak, ko malasa anakna bodrex mi nanre napaja. Engka to tau iya ko bodrex namo nanre sikaru de to napaja. Yang tania pabbura 1 juta. Magai Allah buka jalur supaya dia mengeluarkan rezekinya. Hati-hati ki. Makkeda magi nakoro, Ustaz? Paddoangenna Nabitta. Paddoangenna Nabitta, makkedai Nabitta, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku lokko riko, Puang, olli manyamengngi. Tapi iyako de naddeppeko molli manyamengngi, ollireng masussaka. Supaya dia tidak jauh darimu." Te Nabitta. Iyanatu ayatna, "La in syakartum," iyako sukkuruko, utambaiyakko. "Wa la in kafartum," iyako de musukkuruki, "inna azabi lasadid." Jadi makotu, Pak, mega tau makotu, wettunna mappoji lakkainna, puah, sinetrongnge naita maneng. Tempat rekreasi nalaowi maneng. Sisenna maccanring lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Maka raja sikidina, "Subhanallah, subhanallah." Magai maccanringi lakkainna. Aga maknana iyaro? Puraki nolli Puang Allah Ta'ala di saat nikmat, tapi de tollo. Kita tidak datang ke masjid sholat. Maka napapolei Puang Allah Ta'ala musibah, sebenarnya bukan musibah. Caranami Puang Allah Ta'ala supaya maddeppeki, apa Nabitta pura millaui. Ollireng manyamengnga, ko de nalao, ollireng masussaka, supaya de namabela pole ko riko Puang. Itu permintaannya Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Jaji aja lalo ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tatakkalupa. Aja. Ko makanja iya sewe, aja tatakkalupa. Iya. Tengngerangi ro. Na de to je nasiaga. Na iya tomi tu yappunnai, Pak. Aja na iya tu, Pak, make ga tau nabalu ni gabana nappa melli ulaweng gangka sikku. Indo kasi'na. Iya ko mate baine monri mo pake. Kenri melo lona tania. Pak di? Masa iya de na baine ko mate? Mak mega to tu makkunrai mabbulaweng gangka sikku sisenna massumbang 2.000 rupiah sumbanganna mapeddi ulu malaeka. Kada aga je tu ulawengmu gangka sikkumu na 2.000 mu mabberengngi. Iya. Tapi de to gaga tau Penrang makkoro de, Pak. Nah, mabessa mana tau Penrang, insyaallah. Insyaallah. Ini penting saya wasiatkan. Jadi kan engka 21, engka to makkeda 22 permintaanna Nabitta. Aga kongnge tegere, na Nabitta millaui. Paponcokengnga umuru'na ummakku aja na malampe. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Nillau Nabitta, antara 60 na 70 taung. Magi, makke Nabitta, namo makkibua dosa de to nametta. Pak, iya ko 500 i taung umuru'na naboto, namari minimal to pada tu tau boto e. To mangingngi hatu mitai boto cia paja. Iyo pokonna 60 taung umuru'na paling matanre 30 tau boto na paja. Jadi nillau Nabitta aja na namalampe umuru'na. Kemudian yang kedua, supaya tidak lama dihisab. Iya ko cinampa mi tu de nametta iparessa. Iya ko engka cama, 3 taummi mancaji cama, de nametta iparessa. Iya nalai eppa periode, siggalullu iya tu. Tapi, to, makkotiha. Anggota dewan makkoto. Iya, makko. Iya. Jadi kuncinya di situ. Aja nametta pu, aja namalampe umuru'na. Yang kedua aga, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, engka willau Puang, palleppi-leppirengnga amala madecenna. Iya ko dosa napigau, ciddi natokirengnga. Iya topa toki i Puang, ko de natoba, iya ko toba i rubai mancaji deceng. Itu pammasena. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Makanya makkeda ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Tapi iya ko ja mupigau, ciddi tomi noki. Iya tomi noki ko de mutoba. Iya ko toba narubai mancaji deceng. Iya nakapa napake tena korupsi. Kuncina to. Iya, ini kuncinya. Kemudian yang ketiga, aga paddoangenna Nabitta? Eh Puang, talengnga keistimewaan untuk memberi syafaat. Wassarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tapi meloka mangillau naseng Nabitta. Aja naiya jamingi. Tajamingengnga ummakku. Idi jamingi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka natu jaminammu Muhammad dengan syafaatmu. Makkeda Nabitta, de, iyamiro jaminakku miyaro. Mitauka kongka matu, dia tidak bisa saya jamin. Idi Puang jamingi. Makanya Sayyidul Anbiya, kemudian diturunkan juga Sayyidul, alasannya dari Nabi kan Sayyidul Anbiya, dikasih hari yang istimewa disebut Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Dikasih istighfar disebut Sayyidul Istighfar karena diturunkan ke Sayyidul Anbiya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Muhammad, yape ko makkuitu podangi ummakmu. Yako nabaca mui cicang iya paddoangengnge. Iya ko essoi nabacai cicang namate, iya pajamingi, manessa ku surugaku taro. Iya ko nabacai Muhammad cicang ko wenni namate, iya tu wenni iya pajamingi ku surugaku. Inilah doa kata Nabi yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala nassabari boro matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar. Sebab Puang Allah Ta'ala jamingngi, nigi-nigi baca kacicang ko essoi, namate iya tu essoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, ku surugaku taro. Dan itu dikabulkan. Iya. Maponco bacana, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalani. De'pa tapalai. Iya. Sayyidul istighfar itu, Pak. Tabuka banyo ko HP ta matu, Google. Engka ko Google tu. Tatanai Ustaz Google. Aregi okko kitta Al-Facebookiyah. Pak, kitta na tema ko, Pak, tania Riyadus Shalihin, Al-Facebookiyah, Al-TikTokiyah. Tabukai. Tulis Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Tapala lalo iyaro, Pak. Namo cicemmi tabaca ko essoi, ciceng ko wenni, barakka loppo iyatu. Itu kunci. Apala iyaro? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Yang kelima, aga naseng Nabitta, wettunna ipammeraja Nabitta, tama ki lalenna naraka, macenne mita manengngi rupanna passessana naraka. Massu'i Nabitta samanna lobbang atinna. Nakua maladde'i marennu, makkasanna Nabitta, maselang. We, iya ko tamai ummakku ko manrasai. Tetti wae matanna Nabitta okko babanna naraka. Tania ko suruga, okki babanna naraka Nabitta tetti wae matanna. Iya naraka makkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Paccallangngi okko ilalengnge mitau ladde'ka narekko icallai ummakku. Engkaga wedding nabaca ummakku naraka, na de natama okko ilalengnge?" Dan itu dikasih. Aga naseng naraka, podangngi ummakmu Muhammad. Ini hadis sahih, Pak. Nanigi-nigi bacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Engka makkeda saba marrat. Tiga atau tujuh. Makkedai naraka, "Iya tutu'i pintukku Muhammad supaya de natama." Makanya tu ampai ko to pura massempajang ibaca itu, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Iya ko iya tarubai. Aja tatarinni, tapake inna. "Allahumma ajirna minan nar." Apa iya ko ni aleta mi bawang. Iya ko na ipaccioi keluargata. Nasaba engka dallelena, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Iya, apalagi ko mabbaca ini, makkunru to iya tu. Alena ba metta masuruga. Iya, do? Iya. Jadi, "Allahumma ajirna minan nar." Iya. Tapi hati-hati ki salah baca kai. Makkeda kamaki, "Allahumma adkhilna minan nar." Ya ko makkedaki, "Allahumma ajirna minan nar," e Puang, tapabelaika pole neraka. Ya ko makkedaki, "Allahumma adkhilna minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka. Mu makanja sisa. Iya. Kemudian, aja na urampeang manengngi, makkedai Nabitta, "Sininna nabie muale maneng pakkakkasa, muale kesempatan millau doang. Saya tidak meminta untuk di dunia." Coba. Wettunna ceramana ro gurutta iwenni Doktor Nur Taufik Sanusi. Dia baca itu kisahnya Nabi Ibrahim wettunna isuro gere anakna. Nabi Ismail kan suro gere. Tapi kaminang napoji ladde anak yuddani nagere, tapi natolai Puang Allah Ta'ala nasibawai kibas. Padahal maladde napoji. Nasaba nabi napigau'i tapi diganti oleh Allah. Aga hikmahnya, Pak? Iyaro malaeka'e, wettunna Nabi Ibrahim millau doangengngi siddie kampong supaya iyaro kampongnge ditimpa musibah. Nasaba de naje gaga pada jana ampena tekkoro kampongnge. Nonroi siseng bermaksiat. Ini lau doang siseng kada aja namupassalama. Iyaro unu siseng ina teddeng iyaro tuli makkasolang ero. Makkedai malaeka'e, "Jolo-jolo, aja kammeng ka matu toba okkoro, naseng aga ko de?" Makkeda aga ko de? Naseng iya ko de, engka kamma matu anakna jaji naiyaro madeceng, naseng ako de gaga. Tuli mappangewang makkoro, nassabari, de to napigau'i. Iyana malaeka e wettunna millau doang Nabi Ibrahim supaya ditimpakan musibah ke suatu kampung itu, iya malaeka e tuli mapparotes e. Tapi wettunna Nabitta lao maddakwah ko Taif, nairempa batu, irempa potongan besi, maddara pelipisnya Nabitta, sanre okko pong ajue, makkada, "Allahu Akbar." Lolo to ajue lokko Nabitta, nonroi sanre Nabitta. Iyana malaeka e tuli matteangngi Nabi Ibrahim makkada, "Aja millau doangengngi." Iyanaro baruba wettunna Nabitta irempa, alena podangngi Nabitta makkada, "Illau doakko Muhammad." De nanulle perengngi, "Illau doakko Muhammad, illau moko lao ri Puang Allah Taala, naiya papole lo wakka i bulue namate maneng iyaro terempa ini koe." Onro ladde'na masumpa pappeneddinna malaeka e. Padahal iyana malaeka matteangngi Nabi Ibrahim millau doangengngi kampungnge biasa. Tapi wettunna Nabitta irempa, alena tosi millau doang, "Muhammad, illau moi, naiya makkai bulue." Tapi aga naseng Nabitta, "Saya diutus bukan untuk melaknat." Jika dia tidak beriman, itu karena dia tidak mengetahui bahwa deceng ubawangngi. Iya pekko de nulle madecengnge matu anak-anakna, pa iya ko dega anak-anakna nanti dari anak cucunya. Berkat paddoangenna Nabitta, Taif satu-satunya na tempat yang tidak ada non-muslim sampai hari ini. Doanya Nabitta. Jadi itu Nabitta pammase loppo. Iyampai makkada, iya idi engkae hadere okko, apalagi panitia ko tamaki ranaka macilaka tongeng. Macilakaki. Nakegai monro Nabitta napassalamaki, Pak. Namappammuleki, akinroki je mitau. Kinroki kira-kira mitau. Makkada paccalla kuburu, nengka Suratul Mulk, Tabaraka. Yang kena Nabitta surah Al-Munjiah. Iya ko muapala iya surah ewe de nagessa ko paccalla kuburu. Apa engka selleng pase, Pak, engka kisahnya itu dalam kitab, selleng muslim fasik. Iyaro yasengnge selleng pase, passempajang tapi paboto. Tania kapere, fasik ni. Massempajang, magala mangaji, tapi iya toro jama-jamana tuli loto boto. Iya narewa pole abotoranna, de natinro ko de nabaca Waqiah. Anu, Tabaraka, de nabaca Suratul Mulk. Nassabari napala, sisenna mate, engkai pole malaeka e melo callai, mapparotes Suratul Mulk okko ilaleng yonna. Nasangaja mucallai, nengka ka ilalenna. Naseng de nacocok, na iya na tau toli boto, naseng cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Makkeda malaeka e, pekkoni, naseng de lo mpodangngi Puang Allah Taala. Salama engka ka akkilanna de wedding nacalla. Iya ko melo ipecallai, suroi passuka dari surah Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Taala napodangngi malaeka e, aja mucallai, dia menjadi syafaat dari Al-Quran. Aja tamaselang. Nabi sudah nalenni okoro salamakeng, Pak. Kenro siki, mitau. Man akhiru kalami la ilaha illallah padahal jannah. Cuma iya marejjingi pau, Pak, ko de namagala memang te massikir. Ya ko makkeda madodo pi nami baca magala lagi de nulle baca apalagi ko memang. Iya. De napallagi-lagian memang sikkiri la ilaha illallah manrasaki. Makanya walengngi amalan. Iya ko meki matinro, bacai la ilaha illallah. Akka 41. De nagaga paddoangeng ibaca monrinna. Tabaca iyaro akka 41, matteru akka 41. Nappaki matinro. Amalkan selama 40 hari berkesinambungan. Apa iya tu ko to me matinro, itu zikir penting. Apalagi ko to me moto massempajang subuh, aja na tapake alarm. Iyanaro tapake. Kamu tu alarm ko korangnge. Aga alarm na korangnge, Pak? Kan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Tateppui tette sia tame moto. Tapalani? Depa. Raji-raji tonga tu saddi bela. Iya. Kemudian, okkoki matu laleng kuburu, engka tau ipassagenaiki buru'na kega, tau magala e massidekka. Tania tau magala e tarima passidekka. Tau magala'e massidekka. Tapi iyatu passidekkae aja tamitau, tabberemmoi. Namo riya, tette engka appalanna, tapi tania pahala sedekah. Saya baca dalam satu kitab, engka pangillauanna Nabitta dua. Eh Puang, sininna ummakku massidekkae, saya mohon yang berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang bersedekah. Jadi, iyako massidekkaki aja natillau doang, tapi tasuro iyaro tau mattarimai millau doang. Magai, mitau i Nabitta ko riyaki ko to mabbere, nassabari itolak paddoangengngi. Makanya tau mattarimai isuro millau doang, nasaba iya tau mattarimai passidekka de nengka nariya. Coba. Engka ga tau tarima passidekka riya, puji riale, de gaga, tau mabberewe mi. Makanya Nabitta makkeda, aja na tau massidekkai millau doang, tau mattarimai. Iya. Aja takkeda ba terima kasih. Ketua tu tayalenga gaga, nasi terima kasih. Iya, terima kasih. Utarimai pabbereta, illau doangengngi. Iya. Tapi mitau mopi Nabitta, aja kamma iya tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Jaji riya tau mabberewe, tau mattarimai de to nitarima paddoangenna. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, mangillauka, alengngi appalang tau engkae purio rennui ummakku." Coba. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku. Na de gaga tau iya le passidekka de namario. Maka dia dapat pahala. Bukan dari pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah. Aja tamasela, massidekka aja takkeda anu, de, engka. Engka appalanna. Makanya tu cale'e tu magala'e mabbere, maderri menre tu. Iya kah? Iya. Tapi upasengi di cale'e meloi mabbere, upasengi ya. Jangan niatkan sogok. Taniakengngi passidekka. Makkeda iya pabbereku e, de uwajaki untuk lo mattoddo. De to uwajaki untuk toddoka. Tapi iya passidekka e, mudah-mudahan barakka'na, nawedding napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajjakku. Iya pekko de wale okko lino, ko pessori monri nalengnga appalanna. Itu yang hebat. Ada seorang tokoh di Indonesia, saya bincang-bincang di Kalimantan, Pak. Upodangi, ka dega je nacocok iyaro tau pemilihan umum, pemilihan iyaro presiden, pemilihan deni waja. Aja nagaga dui massu supaya de nakorupsi. Pokokna murni, aga naseng. Tau massempajang to mate lagi ustaz siwaja. Itu pernah. Tau massempajang to mate lagi pariang palloka di Pak Ustaz, na manessa kewajiban, apalagi isuro milo mattoddo. Kasih tahu saya. Nappa napodangnga, "Ustaz, saya tidak pernah niatkan memang untuk menyogok." De metto nengka upodangngi makkeda engka di tala tatoddo ka de nengka. Saya hanya berikan. Magai, iya ko lai mattoddo naseng iyaro essoero, de nasappa dalle, ado sappa tu iya ko de nanre keluargana gara-gara karena dia memilih pemimpin. Taroni saya menutupi pendapatannya hari itu. Ka lihat to akkalenna ini. Iya, napalaba maneng. Iya. Tapi itu yang membuat saya berpikir, makkeda memang niat itu penting. Niat. Iya, pakanjaki niatta. Itu kuncinya. Jadi, Pak, mega to tu tau, Pak, waja, Pak. Aja, Pak. Tapi de to je tu namadosa. Ko engka tau isogo siba massogo, de namadosa, Pak. Iya, de namadosa. De to ka ko massogo to? De namadosa, de. Ko engka ustaz makkeda madosa, inda, sana suara. De tu namadosa, te ku isogo siba tau massogo. Makkedami haddese, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pak, ko madosa wedding toba. Tama ranaka. Ento? Jadi pakanjaki. Pemilihan pemimpin matu engka Pak Bupati, Bupatinna Penrang. Tau kanja maneng tu. Dega, itu putra daerah yang asli itu luar biasa. Melo maneng padecengi kampongnge, aja tasisala gara-gara iyaro. Gubernur e makoto, dua to tu. Kedua, aja makanja tu, makanja maneng tu, melo maneng tu padecengi kampongnge. Makkeda kega nape makanja, magampang. Tanai Puang Allah Ta'ala. Makkeda pekko carana, assempajang sunna istihara ki, nappa lao mattoddo. Na maka gampang ti. Ajjenneki nappa massempajang dua rakaat minta petunjuk, yako sujud paccappurani, talengnga petunjuk Puang. Kega wedding mappedeceng. Iya ko purani nengka macenning makkeda iya, iyanaro tatoddo, mato ko suri monri, deni tanaiki, nasempajangngi mette, makkeda purani mappasappi. Selesai. Iya miko makkedaki, yanu makkeda, tai pasirippungi. Apalagi ko tim sukses makkeda, yanu makkeda, oh, tajenni, le pasijemmu manengi, saluman jahula, alena pusa namui di macoto pusa. Kenri melo lona de nasijemmu. Nah, makkiro. Itu kuncinya, Pak, nangka petunjuk nalengi Nabitta. Yang bahaya itu ko imang, pegawai sara, pemimpin tidak sholat istikharah kemudian mencoblos, so fatal itu. Iya, makanya saya itu kalau ditanya, mana yang terbaik, maka makanja mana? Tapi karena makkeda kega mupitte, saya harus istikharah. Ndak bisa langsung, Pak. Na deni rissa kada kega madeceng. Ah, iyana tu ampai ko to mammaulu, pakeki akko he, batang otti he. Pak, de tu ga batang otti majjekko, malempu maneng. De gaga, Pak. Iyana tu nakkeda tau matoa, tatatto batako nasaba lempu mubessi kelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanre ri indo ambo temmappasileang, alai sipa'na wae, nalai mariawaena mega kegunanna lo padanna ripancaji. De to tu gaga batang otti, Pak, ko mabbua itu pasti jantunna jolo pita. De napita buana. Bettuanna setiap segala sesuatu awali dengan hati. Keikhlasan. Pada muitu lokae, Pak, ya kuilalle, ipede ilalle, pede mapute itu. De gaga lao laleng pede mapaccingi, isaliwengi laleng pada-pada. Artinya aga? Bicaramu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole ammu pogau. Itu pesannya. Pak, mega tu toko kiyolota makkeda iye, sisenna maddeki makkeda diye. Itu makkeda. Iya. Iya. Nappa ni loka itu ko de nengka anak buah ni tebbang, pasti menre colli'na. De na melo mate. Bettuanganna aja musalaiwi lino ko de gaga assele muparola. Pak, dewa ro lai podang. Musalakai jabatammu na de na makanja laleng. Makkiro. Semua itu, Pak. Kemudian, okko tomi penra tu te tuli gattung dui. Ulama kita dulu itu tello nagattung. Iyaro tello e, tellu, olina, putih telur, kuning telur. Iyatu tauwe pangkaukenna, bicaranna, ateka'na. Engka tu tello makanja olina, tapi maja isa'na. Engka tu tau rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega tau newa sicoco. Ka? Yako tello makanja olina maja isa'na, tello amporo asenna. Ye nengka tau rapa songko'na na magala mappangewa, tau amporo iya tu. Paham ya? Iya, makui. Iya. Jadi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Kemudian iyatu tello e, Pak, nappa satu lokko bija itu. Iya ko engka tello iti ibawa lokko manu'e, narrangi manu'e nabbebbo, de nancaji manu. Tette iti. Tapi iya ko jokkai manu'e naccuri. Iya ko engka anakmu maja pendidikanna ko kui bolamu, patamai pesantren na kiai merrangi, nasaba dia akan mengikuti akhlaknya kiai. Itu maknanya. Jadi, itu falsafah, Pak. Jaji, ero tomatoatta riolo tappa mappahang, Pak, matanre pahanna na madodo sikolana. Masija nisseng agagae. Yopo anak monri matanre sikolana na madodo pahanna. Yappangewangi mana tapi dega ijama. Makkedai pabbangnge, "Asyhadu," ada nasa, "Asyhadu, asyhadu," tapi de nasempajang. Itu anak monri, yopo tomatoa riolo de. Salawat mi napake tapi tembus. Ya kongka napau sibettu magai karena dia jujur. Yopo anak monri, makerejji. De to nakko maneng, tapi iya maega. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, yang terakhir. Iya ko sipa'na Nabitta melo tala. Ciddi ba sipa'na Nabitta tala, tapakei, insya Allah, aman kampong. Monro mani matinro polisi okko bolana, dena nalo kantoro. Tantarae de to naga jamanna, jassae maladde'pa. De naga kara-kara napettu aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyaro bawang. Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana tenri nutuna te tuli engka mopi lago. Ko to mancaji mappaponcoki baca. Makmungnge aja tasussai imatta, nappai eppa ayat nabaca tuli moreni. Bettuanganna rokono. Iye. Makkiro? Ustaz. Aja tasussai jamaah maccarama cia paja. Cakkarudduni te tentu engka moki rate-rate maccarama. Iya. Jamaah aja tasussai ustaz. Silalona maddakwa na tuli cingari jang. Lakkai aja tasussai baineta. Isuro-isuro dene leddi balanca. Pak, itu makkunrai engka lasanna, Pak. Namo genne dina, ko dega saldona, de natenna pappeneddinna. Makko aga, Bu? Makko, iya, na dega aga-aga monro, de na melo. Makanya melli penne, ta 10 losi dega napake. Yoki maneng asenna nappa ipatama ko lamari, penne plastik mi nanre. Reppai penne plastik natolai hadiah Rinso. De nipake, padahal 10 losi okko ri laleng. Cere makoto, cere karistal, engka mana rupanna cere, mappamula madenni gangka maraja. Dega ipake tu, iya motu penne osi tuli napake. Sebbo iya la natillau pasae natempele inappa napake memang. Padahal engka ku laleng mari silappo. Makko? Makko aga, Bu? Makko. Waju-waju de na megenna. Iya nangka si modele melo si pake. Nasaba engka makkunrai, Pak, de na melo pake wajunna katellu. Apa iya tu makkunrai, de pa na baju-waju na madosa. Ko me pake wajunna nasa makkeda matu te tulia mana napake, padahal de na kena kada tau, alena mi makkeda. Itu. Itu. Kere. Iya, alena mi lasa, iya, alena. Makko aga? Makko, jadi tasakka na bisa culena. Iya, tapi begitulah wanita karena dia perhiasan dunia. Makanya sayangilah tiga wanita itu istimewa, Pak, Ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia berdoa. Yang kedua istri. Wanita yang kedua yang hebat adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita seorang laki-laki. Makanya pemimpin yang hebat itu pasti istrinya hebat. Saya sering sampaikan itu, Soeharto itu orang hebat. Siapa yang tidak mengenal dengan memimpin dengan tangan besinya? Tapi kapan dia hancur? Ketika Ibu Tien wafat. Habibie, kita kenal, dikenal seluruh dunia. Alumni summa cum laude di Jerman. Orang Indonesia lahir di Parepare. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Ketika Ibu Ainun tidak ada di sisinya. SBY, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Siapa yang tidak kenal beliau? Kehebatannya dalam manajerial kepemimpinan. Tapi kapan dia terombang-ambing dalam keputusan politik? Tidak menentu ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya. Laki-laki hebat itu sebenarnya lihat siapa yang ada di sampingnya. Makanya saya kasih tahu, Pak, siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti mabbarakka atutunganna. Mudah rezekinya. Tapi coba kalau menyeleweng. Iya. Namo pakkapala korang, penghafal hadis, kalau dia melakukan perzinahan, pasti dihinakan sehina-hinanya. Pakkapala korangnge lagi dihinakan, apalagi ko de napala korang. Itu kuncinya. Makanya ko engka masalah, berikan istri, biarkan dia berdoa. Ya ko engka agagatta, Pak, hajatta, serahkan ke istri, biarkan dia berdoa. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajabah. Iya. Jadi tasuro millau doang. Ya ko de nitarima, tasuro millau doang. Ko de natarima, suro millau doang. Ya ko de mopa, tatambai beneta. Supaya mega millau doang. Ko meloki, ya tomi ko meloki. Ya ko jaki aja nah. Iya. Itu kuncinya sebenarnya. Yang ketiga adalah anak perempuan. Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita hebat, karena semuanya pasti besar pengaruhnya dalam hidup. Saya kira iya naupangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappamula pammulanna lettu cappa'na, ciddi bawang. Amalan aja tasalaiwi. Kiringengngi selleng Nabitta, kiringettui salawa. Iya ko mengirimkan salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habib Allah." Iya ko mengirimkan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Aga bedana? Iya ko takiringengngi bere selleng Nabitta, dijawab langsung oleh Nabi. Koneksi. Tapi iya ko salawat minta syafaat. Najanciki Nabitta nigi-nigi pura mannippi siruntu ya, walaupun sekali dalam seumur hidupnya, dia akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Mursyid kami mengatakan, sungguh celaka orang yang umurnya 40 tahun tapi belum pernah sekali melihat wajah Rasulullah dalam mimpinya. Saya wasiatkan, ini amalan sederhana. Upasengi, setiap meki matinro, loki majjenne, Pak Bu, berwudu sebagaimana hendak melaksanakan sholat, tali pakaiatta makanja-kanja, ko meki matinro. Jangan mau tidur dalam keadaan telanjang. Tali pakaiatta makanja, niatkan memang mau melihat wajahnya Rasulullah. Iya ko liuki, kiringengi bere selleng Nabitta, nappa tillau, "Ya Rasulullah, kumohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidur." Sekali kita minta, mungkin Nabi tidak datang. Tapi coba minta 40 malam berkesinambungan. Pak Bupati kalau kita undang sekali, mungkin dia tidak datang. Undang kedua kalinya, mungkin tidak datang. Tapi ya ko ke-40 tolli, masa dia tidak datang walau hanya sekali? Begitu pula dengan Rasulullah. Jangan salahkan Nabi ketika dia tidak datang dalam mimpimu, tapi mungkin engkau yang salah karena tidak pernah mengundang beliau datang di dalam mimpimu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.